Hello guys, welcome back to my channel. To aji apni khan ke ekta khobor dibo koina to video banai di ase. To aji laga khobor to ami laga opor te hobo. To ami ekta bishi unfortunate incident ekta log pai kena aishe on that 28th November te. To itu din te ki hoishe koile to ami office pra kam pra wapas aha takam te ami town te ekbar rukishe saman ekta kinibo koina. To ami arcade te jaishe. Ami la gari parking to nearby Christian Higher Secondary aro SBI evening branch laga osor phale parking kurina rakhishe. To ami saman kini na aha piche to ami laga bag duita thakishe, ekta to laptop bag thakishe aro ekta to office laga bag he thakishe. To itu duita bag to nathaka hoi jaishe, manu pra chori kuri lishe. To ami bishi restless hoi jaishe etu la opor te aro mon dukh hoi jaishe. Saman khan to bishi important laga saman khan thakishe, especially documents khan bishi important thakishe, aro laptop te bi bitor te thaka khan taila files khan bishi important thakishe, aro ekta Garmin GPS koina etu bi thakishe, etu bi bishi important laga saman ekta thakishe. To ami etu din rati te aro ekbar town te jai kena enika sob sai thakishe, hoile bi ami bishi helpless thakishe, koi kuribo para nai. To ami police ke phat FIR jaina kuri lishe, FIR kuri kena police khan jai kena ami khan mili kena jaina spot te ekbar saishe. To etu laga opor te case to register kuri dishe, aro enika kuri kena ek din dui din ami bi eni town te ekbar birai thakishe, etu la opor te try kuri thakishe, CCTV footage khan sabole la enia try kuri thakishe. But unfortunately, aro etu la opor te ami gari parking kura la jaga te CCTV footage pura cover nokore. To bishi unfortunate thakishe etu la din to. To ami ekta request kuri dibole mon ase apni khan ke, morom para apni khan etu video to share kuri dibi, aji ami karne ekta modot kuri dibi. Ami laga valuable saman, etu office documents, sabse important office documents, etu khan kagos khan he ase, etu khan morom para chor manu para hoishe koile bi apni khan para uthai na thakishe koile morom para etu tu wapas kuri dibi koina etu janai di ase. Aro etu Garmin GPS koi kena ase, etu bi bishi important ase ami khan karne. To alag public khan karne to tahan eman important nai, to ami khan karne etu tu bishi important ase. Aro etu laptop, ami laga HP laptop Ryzen 5 koi kena Pavilion, HP Pavilion koi kena ase. To etu la bitor te bi files khan bishi thakishe, office kala related files khan, enika files khan bishi thakishe. Apni khan by chance para manu khan bikai kena dikhishe, manu khan etu la laptop khan bikai kena dikhishe, etu GPS khan bi manu khan para bikai kena dikha paishe koile, please para etu number te inform kuri dibi koina janai di ase. To ami laga saman khan to milai kena 1,30,000 opor laga, above laga saman khan to thakishe. Hoile bi saman khan to hoi, loss to bishi khaishe, hoile bi saman khan to ki kuribo, hoile bi office documents to bishi important thakishe ami karne. Office documents bishi important saman khan para bi, aro hoi saman khan bi loss to khaishe, hoile bi office documents khan etu karne chor para kunba kurishe, apni khan etu kam tu nathakibo. To apni khan eni wapas kuri dishe koile to etu bi bishi thanks hobo. Etu chor kuri na thaka manu khan bi ki mon khushi pabo ami najane, manu la saman enika uthai kena, manu la important saman ekta uthai kena manu ke dukh dia tu, etu tahan bi ki mon khushi hobo ami najane. To kunba uthaishe apni khan bi ekbar etu tu bhabna kuri sabi. Anyway, officer in charge kunba ami la case laga opor te in charge lui thakishe, Sir John Tur, tai ke bi bishi thanks janai di ase. Tai bi iman sincere para ami ke iman modot kurishe etu la opor te. To tai ke bi bishi thanks janai di ase, aro tai ke Isor para he bless kuribo koina to janai di ase. Aro ami aji ekta public awareness bi dibole mon ase etu la opor te. Ami etu ami la saman hara to ami bi bishi learn kurishe, aro lesson ekta bishi dangor ekta learn kurishe. So apni khan ke bi enika incident tu hobole dibole mon nai. Etu karne ami aji apni khan ke ekta koi dibole mon ase. To etu ami saman hara la opor te ami dui din nishina la town te ekdom birai thakishe. Aro ami dukandar khan ke hoda hodi kura tu enika chor bishi hoi goishe. To everyday system te hoi goishe. Aro etu chor kura manu khan bishi bhag tu etu garbage picker dangor dangor bosta loi kena enika jai kena saman bottle khali khan utha nishina kuri na etu khan he bishi thaki goishe. To bishi past days te bi chor khan ke bishi dhurishe aro chor bi bishi hoishe goishe. Manu kunba la to etu electric cooker 15,000 la dukan para bi chor kurishe aro 500 para bikai dishe, aro gari la battery khan bi chor kure, van khan para, auto khan para, aro AC laga fan khan bi chor kure, wire khan bi chor kure. Aru etu copper wire ase laga etu khan bi bhangai na bikai de. Enika cases khan bishi ase koise etu la line te na. To apni khan bi hoshiar kuribi, gari parking kura time te hoshiar kuri kena, etu especially CCTV thaka la jaga phale parking kurile etu bishi bhal hobo. Aru etu la area te bi CCTV bi eman limited ase. Etu karne concern authority khan bi etu la opor te main town te toh CCTV rakhile toh bishi bhal hobo naki koina etu bi janai di ase. Ja kali bi ekta chor dhurishe, thik tai chor kuribo thaka time te wire ekta chor kuribo thaka time te red handed dhurishe taike. To red handed dhuri kena enika police khala te di dishe. To sabi enika area te bishi chor hoi goishe, generator pra loi kena alag alag saman bishi chor hoi goishe. To problem ekta to illegal immigrants karne bi ase de. To tahan bishi bhag to etu Khatkhati Longrijan khan pra ahe. To illegal immigrants laga problem bi ekta ase. Etu tala root cause tu na. Christmas season ahi ase, New Year khan ahi ase, aru enika bishi cases khan ahibo. Aru pocket pickers khan bi bishi thakibo season time te, aru etu gari para manu saman utha laga khan bi bishi thakibo. Etu karne apni khan valuable samans khan, important samans khan enka chari kena najabi de koina ami bi lesson ekta learn kurishe, to apni khan ke bi aji etu janai dibole mon ase, etu yaad rakhibi de koina janai di ase. Ami la opor te toh aji hoishe, hoile bi apni khan ke enika incidents toh face nohobole, log napabole ami apni khan ke alert di ase. Aji la video toh imane ase, to etu video toh morom para apni khan share kuri dibi koina janai di ase. So till then, take care and stay safe.